Makna basar itu melihat. Allah Ta'ala Maha Melihat. Deuh kalon ka peugah bunoe. Walaupun suara hati yang paling dalam. Deuh kalon bagaimana zat suara tersebut. Banmandum nyoe na zat. Na zat, kemudian sifat nyang meulekat bak zat. Banmandum nyoe na zat jih. Zat suara. Suara hati ka halôh. Ma, jasad jih kiban leubeh halôh lom. Allah Ta'ala deuh kalon. Basar, Maha Melihat. Keumeun peue inoe atom peue, bakteri nyang paleng keucil. Keumeun, leubeh halôh bak keumeun pulo. Wayah kalon pula mikroskop. Mikroskop. Ah, mikroskop. Ada puka dia. Ha. Duk nan halôh buat di. Ha. Tapi Allah Ta'ala ada pakai mikroskop. Deuh kalon banmandum. Sekecil apapun makhluk Allah, Allah tetap bisa melihat zatnya makhluk tadi. Ha, itu namanya Allah Maha Melihat. Hana tersembunyi sedikit pun. Hana hijab, walaupun tersembunyi lam lapéh tanoh nyang tujoh keudeh. Ya kan? Allah Ta'ala deuh kalon. Peue na ideh lam lapéh tanoh nyang tujoh, geuteupeue lé Allah Ta'ala banmandum. Apapun yang ada di semuanya, itu Allah Maha Mengetahui, Maha Mengetahui. Tidak ada sesuatu pun yang tersembunyi. Ha, itu Allah Ta'ala Maha Melihat. Nyang keujeuet tanyoe beuteurasa Allah Ta'ala itu Maha Melihat. Nah, kisah sufi, kisah sufi, ya, geuhôi aneuk murid gobnyan banmandum. Sidroe syekh geuhôi aneuk murid gobnyan, geujok ticén saboh po. Ah, nyan geujok ticén geuyue ti. Ha, geuhôi murid gobnyan banmandum, geubagi ticén saboh-saboh, geujok ticén saboh-saboh, geuamanahkan lé gurèe, "Tolong sembelih di tempat orang yang tidak ada lihat." Ha, nyang hana toe kalon. Ha? Inan ti, bèk na toe kalon sidroe. Lagèe na. Beudôh awak nyoe beurangkat di mandum, ha kan? Kalau wieu neuh atau kalau ti ju, dong keudeh, kalau ti ju, mandum neuh, nyang ka lheueh balek ju, ka lheueh ti balek ju. Ha, keuneulheueh na sidroe murid gobnyan, sidroe teuk nyan mantong udép, cewek ya. Ah, geutanyoe lé gurèe pakon hana meuti. Hana tupat, ho kujak na toe kalon. Ah, ho kujak na toe kalon. Ma toe kalon Allah. Ah, ini yang sidroe. Sidroe murid nyan keuh berarti yang merasakan ke mana pun perginya, Allah melihat. Aneuk nyan pernah geuti mandum, kalau wieu neuh tau pun geuti ju. Ha, jadi sidroe murid nyoe geupuwoe lagèe teuk lom putôh ticén nyan. Ha, jadi gobnyan hana geutageuti, pakon hana geutageuti? Karena na Allah lihat. Ke mana pun perginya, Allah tetap melihat. Karena pesan guru, sembelihlah di mana tidak ada seseorang pun, tidak ada sesuatu pun yang bisa melihat. Bèk na toe kalon meusidroe. Ha, jadi meunyoe na toe kalon, ya ti. Ha, maka tilah bak teumpat nyang hana toe kalon. Ternyata si murid nyoe hana geutuho ti, karena banmandum deuh kalon lé Allah Ta'ala. Ha, jadi tanyoe, ha, kan? Meunyoe tateupeue lagèe nyoe, lagèe murid nyang bunoe, sungguh tanyoe hana berbuat kejahatan. Kamoe cok ata gob hana ideh, cok pakon Allah kan kalon. Ha, ho kamoe jak hana jeuet pakon kalon lé Allah. Ha, kamoe peugah hana gèt, hana jeuet pakon kalon lé Allah. Ha, banmandum nyan Allah merasa hadir dalam kehidupannya. Maka banmandum tanyoe hana bisa berbuat apa-apa. Sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanyoe, awak nyoe kan takot bak manusia, hana takot bak Allah Ta'ala. Dan hana merasa hadir dalam kehidupan tanyoe, Allah Ta'ala itu melihat kita. Ha, an ta'budallah ka'annaka tarah, fa in lam tarah walakin Allah ya. Sembahlah Allah seolah-olah kamu melihat Allah. Fa in lam tarah, maka jika kamu tidak melihat Allah, apa? Maka jika kamu tidak melihat Allah, walakin Allah yara, maka yakinlah dalam hati kamu, Allah sedang memperhatikan kamu. Lagèe nyan. Ha, maka timbullah khusyuk dalam ibadah kita ini.